Jika tadi kelahiran nabi-nabi seperti Nabi Yahya, Nabi Isa, dan di dalam Quran diceritakan juga tentang kelahiran Siti Maryam, ya kan? Apatah lagi kelahiran junjungan Nabi kita Nabi Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lebih mulia daripada Nabi Isa, lebih mulia daripada Nabi Yahya, bahkan lebih mulia daripada seluruh para anbiya. Maka kelahirannya adalah teramat istimewa. Beliau sendiri menceritakan tentang kelahirannya melalui daripada riwayat yang diceritakan oleh ibunya sendiri. Katanya, beliau bersabda, "Ana da'watu Abi Ibrahim." Saya ini adalah hasil daripada doanya Nabi Ibrahim. Merujuk kepada doa Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Ka'bah berada di Mekah. Tempat kelahiran Rasulullah juga di Mekah. Nabi Ibrahim lebih kurang 3000 tahun sebelum Rasulullah. Saat membangun Ka'bah, selesai pada membangun Ka'bah, Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah mereka. Mereka siapa di sini? Orang Mekah. Sebab Nabi Ibrahim masa berdoa masa itu di Mekah. Ya Allah, utuslah di tengah-tengah mereka orang Mekah seorang Rasul daripada orang Mekah sendiri. Yang dimaksudkan adalah junjungan Nabi Muhammad SAW karena yang lahir di Mekah daripada para anbiya adalah baginda Rasulullah. Nabi Ismail bukan lahir di Mekah. Ketika Nabi Ismail lahir, Mekah belum ada lagi. Itu kan proses terbentuknya kota Mekah kan Zam-Zam dulu keluar, baru ada Bandar Mekah. Masa Zam-Zam keluar, Nabi Ismail masih kecil, maknanya Nabi Ismail sudah lahir dulu. Mekah belum ada. Jadi yang dimaksudkan Nabi oleh Nabi Ibrahim dalam doanya dimaksudkan adalah Nabi Muhammad karena tak ada Nabi yang lahir di Mekah kecuali Rasulullah SAW. Maka dikabulkan doa Nabi Ibrahim dengan lahirnya Rasulullah SAW. Maka Nabi mengatakan, Ana da'watu Abi Ibrahim. Saya ini hasil daripada doa Nabi Ibrahim. Dulu Nabi Ibrahim berdoa supaya diutus di kota Mekah seorang nabi, sayalah nabinya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wa bisyaratu akhi Isa. Saya ini adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idh qala Isa ibn Maryam Ya Bani Israel inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wahai Bani Israel, saya adalah Rasul kepada kamu, membenarkan kitab sebelum kamu, yaitu Taurat dan juga Injil. Wa mubasyiran, dan menyampaikan kabar gembira akan seorang Rasul yang namanya Ahmad. Jadi nama baginda Rasulullah dalam kitab Injil itu namanya Ahmad, tapi dilahirkan dengan nama Muhammad. Nanti akan dijelaskan kenapa diberi nama Muhammad. Dan dengan demikian kelahiran baginda Rasulullah ini menjadi pembicaraan, orang kata buah bibir, yakni orang dah bercakap akan lahir nabi, akan lahir nabi, akan lahir nabi, akan lahir nabi. Di zaman Nabi Isa pun sudah bercakap, bahkan sebelum Nabi Isa pun sudah bercakap. Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala aqrartum wa akhadhtum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum
minasyahidin. Ala dhalikum isri wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ketika kami mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para nabi dan rasul, mulai daripada Nabi Adam diambil sumpah, Nabi Idris diambil sumpah, Nabi Nuh diambil sumpah, Nabi Hud diambil sumpah, Nabi Saleh diambil sumpah, semua para anbiya diambil sumpah. Apa isi kandungan sumpahnya? Karena kalau datang di tengah-tengah kamu seorang rasul yang aku utus, yaitu Rasulullah, sementara kamu wahai para nabi sedang berdakwah, kamu wahai para nabi kena beriman kepada Nabi Muhammad, kena ikut Nabi Muhammad, walaupun kamu nabi, walaupun kamu rasul. Tapi kalau yang namanya kekasihku yang namanya Muhammad ini datang, engkau kena ikut dia. Ayam qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Adakah kamu mengambil janji sumpah aku ini untuk beriman kepada Rasulullah Muhammad kalau aku utus di tengah-tengah kamu, walaupun kamu nabi? Mereka para nabi mengatakan qalu aqrarna, ya wahai Allah, aku ambil janji ini, aku ambil sumpah ini. Sehingga seluruh para anbiya ketika berdakwah, kalau nabi diutus, maka nabi itu kalau Rasulullah diutus tengah-tengah mereka, Nabi Muhammad, ajarannya nabi yang sedang berdakwah itu semuanya kena ikut apa yang ada di ajaran dan syariat Nabi Muhammad SAW. Jadi para anbiya akan menjadi makmum kepada Rasulullah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Kalau baginda bersabda, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, maka dia tidak akan melakukan apa-apa kecuali ikut aku, kecuali bermakmum kepada aku, kecuali menyampaikan ajaran aku. Bukan Taurat lagi dah, ikut apa yang Nabi suruh, apa yang Nabi perintah, apa yang Nabi ajarkan, apa yang Nabi sampaikan. Sudah tidak lagi mengikut bahasa atau isi kandungan dakwahnya Nabi Musa, tapi ikut Nabi Muhammad SAW. Alangkah agungnya Nabi kita, sehingga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semua para nabi kena ikut dia. Hatta atuknya sendiri Nabi Adam, hatta atuknya sendiri Nabi Ibrahim kena ikut Nabi Muhammad. Faham dong? Apa sebab? Allah nak sayang Nabi lebih, Allah nak tunjuk kedudukan Nabi Muhammad lebih. Makanya kita menjadi umat Nabi Muhammad, Nabi umat yang terbaik karena nabinya Nabi yang terbaik. Faham tuh? Kalau para anbiya itu sudah hebat pun disuruh ikut Nabi Muhammad, kita ini yang tak sehebat para anbiya mesti lebih utama untuk ikut kepada baginda Rasulullah SAW dalam apapun juga. Olehada la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bih. Tak sempurna iman kamu kecuali keinginan kamu kena ikut dengan syariat Nabi Muhammad SAW. Faham dong? Kata baginda Rasulullah mengatakan, wa inna ummi hina waladatni, ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Busra di negeri Asyam. Saat Nabi dilahirkan, ibunya melihat cahaya. Yani cahaya keluar daripada rumahnya, Nabi menerangi istana Busra. Busra itu penguasa Kristen di negeri Asyam, ada istananya di situ. Macam mana boleh ada cahaya keluar daripada rumah Nabi saat Nabi dilahirkan dan menerangi istananya? Apa hikmah daripada ditampakkan istana Busra? Kenapa ini tampakkan bukan Ka'bah ke wala? Kenapa istana Busra? Dan berapa jauh daripada Mekah ke Syam sehingga cahaya itu boleh menerangi sampai ke situ. Wabadin, ibunya Nabi Muhammad boleh nampak itu istana
pakai teropong apa daripada Mekah sampai ke Syam boleh nampak istana. Masa itu bukan ada satelit boleh zoom boleh sampai ke situ. Macam mana boleh nampak? Jaraknya ribuan kilometer. Paham dong? Ini adalah namanya irhasat. Apa itu irhasat? Kejadian-kejadian yang luar biasa sebelum Nabi itu diangkat menjadi Nabi, yang ada kaitan dengan Nabi. Irhasat, kejadian-kejadian luar biasa yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Itu namanya irhas. Kalau mukjizah, hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi setelah diangkat menjadi Nabi, untuk menjadi cabaran kepada orang lain dan bukti kalau Nabi itu adalah Nabi yang benar. Itu namanya mukjizah. Dan dengan demikian baginda Rasulullah kelahirannya itu luar biasa, karena hal-hal yang luar biasa berlaku kepada baginda Rasulullah. Lalu apa hikmah cahaya itu boleh sampai ke istana Busra di negeri Asyam? Hikmahnya adalah dakwah Nabi akan sampai ke situ. Hikmahnya adalah kalau saat ini nampak istana yang memimpin Syam pada waktu itu, dan istana tersebut istana Kristen, maka ditumpukan kepada istana sebagai pusat pemerintahan. Satu hari pusat pemerintahan akan bertukar dengan cahaya Rasulullah yang sampai ke sana. Agama Rasulullah, ajaran Rasulullah yang akan sampai ke situ. Pentadbiran akan bertukar, bukan lagi Kristen yang memimpin, tetapi umat Islam. Itu hikmah kenapa ditampakkan pada malam kelahiran Rasulullah cahaya daripada rumah Nabi sampai ke negeri Asyam, tepatnya di istana Busra. Hada berkenaan dengan peristiwa kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Belum lagi itu api di Persia selama 1000 tahun tak pernah padam pada malam kelahiran Rasulullah. Itu ada api di Persia, setiap saat ada orang jaga dan ada silih berganti, karena mereka menganggap api ini adalah Tuhan. Jadi Tuhannya tak boleh padam. La ilaha illallah, orang sembah api. Jadi ada orang-orang yang bertugas tukar shift. Kalau minyaknya nak habis atau habis nak padam, diisi lagi. Terus macam tu. Sehingga selama 1000 tahun api itu tidak pernah padam. Tapi malam kelahiran Rasulullah, macam tu. Walaupun yang jaga ada kat situ, mati. Apa hikmah di sebalik kejadian yang luar biasa ini? Simbol bahwasanya padamnya api, padamnya kebatilan yang mereka lakukan, yang menyembah Allah melalui sembahan mereka kepada api, yang meyakini api sebagai Tuhan, dipadamkan. Pada malam kelahiran Rasulullah lahir hidayah, lahir petunjuk, lahir insan yang membawa iman, lahir insan yang membawa orang untuk sembah Allah, bukan api, bukan yang lain-lainnya. Maka api pun dipadamkan. Faham dong? Ini beberapa hal yang luar biasa terjadi pada malam kelahiran Rasulullah SAW. Pada malam kelahiran Rasulullah SAW, ada seorang Yahudi berteriak di atas Sauma'ah. Sauma'ah itu tempat peribadatannya orang-orang Yahudi yang agak tinggi, macam bertingkat lah macam tu. Katanya, sudah muncul bintangnya Ahmad, katanya begitu. Hai orang Arab, ada tak di antara kamu, dipanggil, ini orang tengah malam-malam ini, akan kelahiran Nabi itu sebelum subuh, ya kan, panggil, hai orang-orang Arab, dengar apa aku punya kata-kata. Ini orang Yahudi, orang-orang Bani Israel berteriak, apa benda ini, keluar semua. Ada apa? Kalau semalam aku nampak bintangnya Ahmad, katanya. Apa maksudnya? Adakah di antara kamu ada keluarga
Yang melahirkan anak tandanya begini, tandanya begitu, ada tanda di bahagian di antara dua bahunya, katanya begitu. Kata mereka yang datang, kamu panggil kami semua hanya tanya pasal itu ke? Katanya jangan banyak cakap, jawab saja. Bagi tahu ternyata Siti Aminah melahirkan anak yang sifatnya seperti yang dikatakan tadi. Maka si Yahudi tadi terus pengsan. Khalas. Kenabian sudah hilang daripada Bani Israel. Berpindah, bukan lagi Nabi itu dilahirkan daripada Bani Israel, tetapi dilahirkan daripada bangsa Arab. Maka dia pun pengsan karena kecewa, karena dia mengharap kalau Nabi itu adalah daripada kalangan Bani Israel. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah lebih tahu risalah ini akan diserahkan kepada siapa, bukan ikut suku-suku. Nabi mau dari kalangan Bani Fulan, daripada keluarga Fulan, daripada keluarga Fulan. Bukan begitu. Allah lebih tahu Nabi itu akan dilahirkan daripada bangsa apa, terpulang kepada dia. Dia yang mengutus, dia yang memilih. Paham tuh? Macam zaman kita macam-macam, ada Nabi Melayu, ada Nabi Afrika, entah lagi Nabi Cina, la haula wala quwwata illa billah. Paham tuh? Nabi ini bukan satu pangkat yang boleh untuk dicari, tapi itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Ada berkenaan dengan beberapa kejadian luar biasa pada malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faham tak?